Dibor kwchangni jotono no paiphlaiya hambai tei chini press media takhuk chwngno bo paiphlaiya hambai. Tei oro phai manjak phainai hakchal sampani chini je chini kokno khwnanai phainai rokno bo paiphlaiya hambai. Tini o jaga o tini Devendra Chaudhary Para town hall o chini kaisa National Liberation Front of Tripura original group ni wngwi nai panda tongmani, tei a logi o PD group, National Liberation Front of Tripura, NLFT PD group, chwng tini jointly o panda tongmani tini, o panda no chwng khlai liya, o panda no chwng mwthago tini, kwbangma hachal sampani phainai borok rok, gari rok chwng kwbangma phungni simi no saklai kha, ta phaisidi, tini chini je bwsa bwtwi rok, takhuk bukhuk rok, lama o sak baithang ya, joto Tiprasa dophani hamkraini bagwi lama kasulai tongo. O lama kasumani uddesho hwnkhe mani kok, Roman script mannani bagwi nai borok tini o chobano khlai tongo. O choba khlainai rokno chwng chini torof theke chini mothani wngwi nai chwng borokno support khlaio. Borok o dabi rok manwi thana wngthong tei India Central Government, Tripura State Government obo daitwi daitwi naikolwi jahate o jwngjal no wngya twi jahate Tripura o peacefully no tongwi thanani obono jahate Tripura ni Chief Minister, Honorable Chief Minister Doctor Professor Manik Saha bo obono naiwi daitwi daitwi no chini o Tiprasa ni Tripura Student Federation ni dabi no manwi nahana wngthong, kaham kwrwng khai jahate Tripura o shanti ni bataboron tongnani, jahate bisrwngkhol wngya twi, obo chini torof theke bo chwng naio, chwng tei onurodh khaio o jaga o. Tini hachal sampani belai panda kotor tongmani jointly chini Tiprasa thansa ni panda tongmani, o panda no chwng mwthagwi ma rikha, hai phano Athambaria wngwi nai, tini o jaga o phaiwi teisa nokni bwskango press media ni bisingtwi chwng ma saklaio. Tam bagwi ma saklai himale baksa kwbangma misunderstanding khai kami rogo ba hakchal sampao chaya kok pinai rok phano tongwi mano, tangwi borok panda khaina nai, tini to strike se, hai phano chini mo strike iya chini mo panda. Chwng 11/3/2025 ni mono chini mo requisition rijak, officially babe, abo official babe ma khaio. 11 tarik 3 mas 2025 ni bo chwng requisition already submit khaijak, abo miya bwskango rimani ya. Hwnkhe hothat kore miya je chini Tripura Student Federation organization ni wngwi nai borok hothat ekta strike dakhok kha, o strike dakhokmano chwng palon khaio, manio tei support khaio. Abo kuno rajnoitik dol ya, abo India government, Tripura state government dati dati ekta solution o tlangnani wngthong. Chini obono kobomung, chini obono request, chwng obono naio. Abo kuno political color movement ya, tei kamini joto lukurokno ang obono hambai riwi nai ani kokno sai swngno ang muthaka. Thank you so much, hambai. Tini o Devendra Chaudhary Para Community Hall o chwng kwrwng kuthuk wnglaijak. Tini March ni 21 tarik, chini student rok borok hwnkha hwnkhe chini dophani khlai kaisa chati. Chini bumani kokno mannani bagwi tini kwbangma thaio achuklaijak, chaya nwngya khlaiwi. Hinkhe o chini bumani kokno chwng borom rimani bisingtwino borok je strike khai tabuk lama achuk tongmani, abono chwng borom rio tei chwng mannani nango chini kokno. Buini joto dophani janija kok tongo, chini Tiprasa bosongrokni, Tiprasa dopharokni chwng kwmajak. Chwng kok kwma kha hwnkhe chwng jati kwmai thangmani kwlaio, dopha komorwi thangmani kwlaio. Aboni bagwino chwng chini Kokborok bai joto student rokno tini borok exam ri manani bagwi Kokborok Roman script bai borok je tini lama achugwi tongmani, abono chwng srai srai khlai chwng borokno hambai yapharo tei chwng borokno support khaio. All Tripura ni borok rok jotono chini Kokborok ni bagwi khadung khaja wngwi tongo. Abo chini Kokborok chwng manna se nango. Manya hwnkhe chwng bwswk wngya. Aboni bagwino chwng o jagao tini kaisa kuthum laiwi borokni bagwi kha khamani chwng yapharo. Chwng man thangnani bagwi oro chwng kono political no twi chwng tini oro kok saya. Chini student rokni je birmano nugwi, chini Tiprasa borokni je tektono nugwi, chini kokni chwng security manya wngmani bagwi state government ni thani o tini jotono chini khorang sogwinani bagwi lama ma asuk laikha, abo baddo asuknani maya wngmani bagwi mankha hwnkhe abo kebo dabi khaiya. Tangwi hinkha hwnkhe obo chwng kaisa kotorma chini kok, obo chini kok bai se chwng joto chwng sagwi chwng thangnani nangnai. Hinkhe abono twino tini student rok, borok dophani chati rok, borok je samung khai tongmani, strike khai tongmani, abo borok man thangnai, abo ang poito tongo. Borokni bisingtwi chwng teibo pohoro chwng thangwi mannai. Thinangni bagwi hinkha hwnkhe chini student rok se, chini bwsa bwtwi rok se, tini je tongnai rok, leadership wngwi tongnai rok, student rokni, borokni phwrwngmani bisingtwi chwrai rok teibo kuchugo thangwi kathai, abo ani kaisa confidence tongo. Hwnkhe tini mwswk jora sawino joto oro tongphainai ani takhuk bukhuk chwngno ani khajani hambai tei khakchangmani yapharwi jotono ang khulumbo. Hambai. Ang cover khainai, teisa Kokborok bai norok start khainai. आज ये देवेंद्र चौधरी पारा कम्युनिटी हॉल में हम लोग का 4 तारीख, 4 सितंबर 2024 दिल्ली India government and Tripura state government से हम लोग एकॉर्ड हुआ था। एकॉर्ड का बाद हम गांव-गांव में जाके जितना हम लोग का जो हम लोग क्या-क्या लाया है, इसी के लिए हम लोग अपना गांव में जाके, बस्ती में जाके यही अवेयरनेस करने के लिए आया था। तो आज 21st मार्च 2025 इस जगह में हम लोग का एक प्रोग्राम था पब्लिक का साथ। वो पब्लिक का साथ हम लोग का मीटिंग था, वो मीटिंग हम लोग आज बंद किया गया है। हम लोग खुद उसको बंद किया है, क्योंकि यहाँ पर हम लोग त्रिपुरा वासी का, त्रिपुरा इंडिजिनस पीपल्स अपना जो एक student organisation, Tripura student federation organisation का स्ट्राइक है ऑल त्रिपुरा में। तो हम लोग इस स्ट्राइक को हम लोग सपोर्ट करता हूं, क्योंकि ये हम लोग का बच्चा है। उन लोग जो डिमांड रखा है, वो demand India government, Tripura state government उसको जैसे भी, जैसे हाल से भी उसको डिमांड को मंजूरी दे दे। जो मातृभाषा हम लोग का भाषा है, वो भाषा को हम लोग अपना भाषा से, मदर लैंग्वेज से हम लोग लिखना मांगता है, क्योंकि हम लोग इंडिजिनस पीपल तिपरासा लोग जहां पर पढ़ाई करने के लिए जाता है, वहां में कुछ तकलीफ होता है। वो तकलीफ को हम दूर करने के लिए अपना जो अभी स्टूडेंट ऑर्गेनाइजेशन लोग आज त्रिपुरा में, ऑल त्रिपुरा में स्ट्राइक किया गया है, वो स्ट्राइक को हम लोग सपोर्ट करता हूं, क्योंकि ये हम लोग का हक मांग रहा हूं। ये हक किसी पॉलिटिकल का नहीं है, अपना तिपरासा जाति का है, तिपरासा लैंग्वेज है। वो तिपरासा लैंग्वेज हम लोग के लिए बहुत जरूरी है। Mother language, Roman script, वो हम लोग के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो इसलिए मैं अनुरोध करता हूँ India central government, Tripura state government, जैसे भी उसको, वो भाषा को स्वीकृति दिया जाए। तो हम लोग त्रिपुरा स्टेट गवर्नमेंट का ऑनरेबल सीएम साहब को, प्रोफेसर डॉक्टर मानिक साहा को भी यही अनुरोध करूंगा, जैसे कि हमारा जो भाई बहन अभी रास्ता में उतर के जो आज स्ट्राइक किया गया, वो जल्दी से खत्म हो। उन लोग का मांगे पूरी करने से हम सब के लिए, तिपरासा के लिए उन्नति है, उन्नति होगा, डेवलप होगा, कोई त्रिपुरा में उच्छृंखल नहीं होगा। यही हम लोग का डिमांड है, मांगे हैं, उसको जरूर पूरा करे। Thank you so much.